Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene slime videosu yapıyorum. Şimdi ise arkadaşlar dilerseniz hemen malzemeleri tanıtmaya geçelim. Şöyle bir tutkalım var arkadaşlar, Mikron'un. Şöyle 3 TL bunun fiyatı. Her markette bulabilirsiniz. Burada şampuanım var. Şavrujer yapıyor ama ben denizde yapacağım için. Yani denizde yapacaktım ilk önce ama vazgeçtim, burada yapıyorum. Bu suyumuz. Duş jelimiz arkadaşlar. Tutkal kutusuna koydum. Vücut losyonu. Argan yağı arkadaşlar bu ama içine su koydum. Birazcık parlaklık versin diye. Adam tıraş köpüğü. Aloe vera'nın. Kabımız. Bir de arkadaşlar şöyle bir çubuğumuz var. Şimdi ise tutkalımızı dökmeye başlayalım. Açıyoruz. Şöyle koyalım bunları. Evet. Döküyoruz. Hepsini dökeceğiz arkadaşlar. Büyük bir slime olmasını istiyorum. Arkadaşlar ben bu tutkalın hepsini boşaltıp geliyorum. Şimdi ise arkadaşlar tutkalımızın hepsini boşalttık. Şimdi ilk önce şampuanımızdan ekleyelim. Azıcık bir şey ekleyelim ki bozmasın kıvamını. Bu kadarcık yeterli. Sonra çok güzel koktu. Duş jelimizden ekleyelim. Yani argan yağımızdan ekleyelim. Bir damla ve vücut losyonu. Ve bu kadar da yeterli. Şimdi ise bu bütün malzemelerimizi karıştıralım. Arkadaşlar çok hasta olduğum için kusuruma bakmayın. Şöyle karıştırıyorum. Şöyle gözünüzün önünde. Şimdi ise şu kullandığım malzemeleri bir kenara çekelim. Koyayım şuraya. Sadece tıraş köpüğüyle arkadaşlar boraks su kalsın. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi ise tıraş köpüğümüzü ekleyelim. Ben kullandım bunu arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bu kadar yeterli. Karıştıralım ilk önce bir. Çok güzel oluyor. Karıştırıyoruz. Birazcık daha ekleyelim. Bir dakika sallayalım da. Tamam, bu kadar yeterli şimdilik. Sonra slime olduğunda zaten katacağız. Evet. Karıştıralım bunların hepsini şimdi. Şöyle. Çok güzel oldu. Bugün de bayram arkadaşlar ama belki siz bunu başka zaman da görebilirsiniz. Bugün bayramın ilk gün, yani çektiğim gün. Şimdilik yeterli bu kadar karıştırmak diyorum. Evet. Karışmış. Şimdi ise arkadaşlar gene rengim sürpriz olacak. O yüzden rengimi katıp geliyorum. Aynı pembe olmayacak zaten. Geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle mor parçacıklı oldu. Görebiliyor musunuz? Şimdi ise boraks suyumuzu çalkalayalım. Tam ortalayayım. Kameraya telefon yamuk olabilir arkadaşlar. Şöyle sıktım. Şimdi ise evet tutuyor. Karıştıralım. İnşallah tutar iyicene. Tutmazsa çok kötü olur.
Şimdi arkadaşlar şurada biriken tutkalımızı boşaltalım bir. Biriktirmiştim orada. Biraz daha biriksin bu. Şimdi ise tamamen karıştıralım. Sonra elimle girişeceğim zaten. Olmazsa arkadaşlar kusuruma bakmayın. Şimdi tekrar borak suyumuzu ekleyelim. İnşallah çok eklememişizdir. Gene benim sakarlığım üstümde tuttu. Arkadaşlar slime yapıp yani elimi silip geliyorum. Ve sildim geldim. Yapıyorum. Sonra bu işlemi arkadaşlar dökerek devam edeceğim. İyice şöyle. Çok güzel koktu buralar ya. Evet, biraz daha. Başka yerlere dökelim şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi ise elimle girişeceğim. Şurası olmuş zaten. Şurayı bir yapalım. Evet, elimle giriştim bile. Hadi bismillah. Çok kötü oldu. Arkadaşlar slime yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, slime'ı yaptım geldim. Dilerseniz hemen oynayalım. Bakın ilk önce çıtlamasını göstereyim. Çok güzel. Şöyle açılıyor. Şimdi ise arkadaşlar demiştim videodan sonra tıraş köpüğü sıkarım diye. Şimdi ise sıkacağım. Evet, azıcık sıkacağım ilk önce. Bu kadarcık yeterli. Şöyle. Elimde karıştıracağım tabii ki. Tabii biraz kıvam bozulabilir ama çok güzel pufuduk pufuduk olacak. Videodan sonra bol bol oynamayı düşünüyorum. Sonra slime çorbası yaptıktan sonra zaten hepsini atacağım. Anneme söz verdim. Şöyle. Biraz daha katacağım arkadaşlar Çok güzel. Rengi lila rengi gibi oldu. Neden oldu bilmiyorum. Şimdi ise tekrar katalım. Şöyle. Bu kadarcık yeter. Evet, çok güzel. Çok güzel bir görüntü oluşuyor. Bu videonun kısa olmasını istiyorum ama 10 dakika falan oldu. Ya da 9 falan. Evet. Elimdeki bütün tıraş köpüğünü temizleyeyim. Şöyle. Çok güzel oldu. Hatta açalım bir. Ve patlatalım sonra. Çok güzel de patlıyor arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar ben grip olduğum için sesim biraz kötü çıkabilir. Bayağı büyük oldu. Böyle olacağını beklemiyordum. O kadar uğraştım ki bunu kendine getirebilmek için. Beklettim iyicene. Şimdi sesi dinleyin. Bir dakika şuradan da yapayım. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Şimdi ise arkadaşlar parmak geçirelim. Şöyle yapalım ki. Evet. Çok güzel oluyor. Keşke pipetim olsaydı da şişirseydim. Arkadaşlar benim videomda ilk yaptığım slime'ım maviydi ve bu da lila oldu. Aynı oldu ama biraz daha büyüktü. Buna su katınca sulandığı için su katmadım. O yüzden büyük olmadı. Ama onda bir şey olmuyordu. Bakın. Telefonum tam yükseğine çıkıyor. Dinleyin. O kadar çıkmadı. Çok güzel. Parlıyor da. Telefonda beyaz gibi gözüküyor ama aslında arkadaşlar pembeye lila kaça falan öyle bir renk. Evet arkadaşlar şimdi ise videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.